Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президент Гаглойты Аланы фыццаг пресс-конференци. Махӕн бар нӕй референдумы фарстмӕ уӕлӕнгай ахаст ӕвдисын. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы хатдзӕгтыл. Провести референдум ради того, чтобы просто провести, тоже неправильно. Сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады хорзӕхджын ӕрцыдысты хуыздӕр рауагъдонтӕ. Нӕ адӕмы аккаг хъӕбул. Кадетты скъола рахуынд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хъайтар Багаты Амираны номыл. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты абон ауагъдӕуыд президент Гаглойты Аланы пресс-конференци. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсеимӕ баиуы фӕдыл референдум ауадзыны тыххӕй. Пресс-конференцийы банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырд бӕлвырд кӕны дыууӕ бӕстӕты хсӕн алыварсон архайд. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Уӕрӕсемӕ нӕ уыд информаци Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсеимӕ баиу кӕныны фарсты фӕдыл республикӕйы референдум ауадзын кӕй фӕнд кӕнынц, уый фӕдыл, банысан кодта Гаглойты Алан дыууӕ фыццӕгӕм июны уагъд ӕрцӕуӕг пресс-конференцийы Мӕскуыйы официалон гоймӕгтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны делегацийы ӕхсӕн консультацитӕ ауадзыны хатдзӕгты фӕдыл ӕрдзургӕ. 2015 азы Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафыст цы бадзырд ӕрцыд, уый бӕлвырд кӕны дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕддагполитикон архайды ӕппӕт къахдзӕфтӕ. После инаугурации я хотел разобраться. Разобраться почему? Потому что параллельно у меня была информация, что проведение референдума с нашими российскими коллегами не обсуждалось, не то что согласовывалось. Более того, я знаю, что наши российские коллеги доводили информацию, что сегодня, сейчас Российская Федерация занята совершенно другой, и мы все прекрасно знаем, какой большой основной проблемой. В ходе наших встреч, нашей встречи, вот этой, наших консультаций, мы услышали, все вместе услышали, что российская сторона ни с кем этот вопрос не обсуждала. Более того, у нас есть с Российской Федерацией договор о союзничестве и интеграции. Первая статья, которая предполагает координирование и согласование всех шагов, что касается внешнеполитического вектора. Серьезон фарстытӕ размӕ кӕны референдум цы хуызы уагъд ӕрцӕуа, уый дӕр. Кусӕгон фембӕлдтыты рӕстӕджы рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй бабӕлвырд ӕрцӕуа конкретон хуыз, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуӕн ис, куыд хицӕн субъект кӕнӕ куыд хицӕн субъект фӕстӕдӕр Цӕгат Ирыстонимӕ баиу уӕвгӕ, афтӕ. Фарс скъуыддзаг цӕудзӕн республикӕйы парламенты ӕхсӕнады минӕвӕртты хадистӕй ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ ӕрӕвналдзысты Уӕрӕсейы фарсимӕ консультацитӕ уадзынмӕ. Прежде чем провести референдум, надо вот с формулировкой разобраться, обсудить, в том числе и в парламенте, в том числе и среди общественности. И вот эту конкретную формулировку потом вынести на пройти ту процедуру и с нашими российскими коллегами приступить к консультациям по проведению референдума. Я думаю, что если пойдем таким путем, то обязательно мы чего-то добьемся. Так провести референдум ради того, чтобы просто провести, тоже неправильно. Уымӕй уӕлдай ма банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, куыстмӕ бындуронӕй ӕрӕвналыны размӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у база бӕлвырд ӕмвӕзады онг скӕнын, банысан кодта президент администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан. Если мы выправим формулировку, если мы проведем общественное обсуждение и выработаем позицию, что мы хотим сами, либо просто отдельным субъектом, либо объединение Северной Осетии и Алании, и вынесем этот вопрос, скажем так, озвучим этот вопрос российской стороне, они его исследуют. одобрят и дальнейшие наши мероприятия будут одобрены по проведению референдума, возникает вопрос подготовки к нему. Мы услышали российскую сторону о том, что в настоящее время и система законодательства Республики Южная Осетия, и другие параметры развития экономики и так далее, и так далее, пока что не вполне соответствуют уровню требуемому. И поэтому необходимо какое-то время для того, чтобы мы занимались и гармонизацией законодательства, и подтягиванием уровня развития каких-то других отраслях. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, кусӕгон фембӕлдтыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йӕ ныфс ис, иуӕй-иу нысаниуӕгджын фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕстӕ нӕ адӕм бирӕ ӕнусты цӕмӕ бӕллынц, уый ӕввахс рӕстӕджы кӕй сыххӕст уыдзӕн, уымӕй. Народ Южной Осетии на протяжении столетий добивается исторической справедливости, и эта справедливость, конечно же, вхождение в состав Российской Федерации, объединение с нашими северными братьями, Северной Осетии Алании. Все мы услышали, и в том числе и наши российские коллеги, тот посыл, который был в обращении президента Республики Южная Осетия. Вместе с тем сказать, что эти консультации прошли спокойно и без каких-то моментов, которые пришлось обсуждать, доказывать, показывать свою позицию, позицию своего народа, я бы не сказал. Консультации шли, наверное, более 2 часов, где каждый из нас высказал свое мнение, обосновал свое мнение. Пресс-конференцийы хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, референдум ауадзыны фӕдыл хъӕппӕрис хъуамӕ хынцыд ӕрцыдаид консультациты сӕрмагонд нывӕзты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадты хсӕн 2021-ӕм азӕн бафыст ӕрцыд референдум ауадзыны фарстыты фӕдыл консультациты нывӕзт. Кусӕгон фембӕлдтыты рӕстӕджы дзырд цыд архайдтытӕ скоординаци кӕныны, хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕмӕ инвестицион программӕ хӕс кӕныны фарстыты фӕдыл дӕр. Плиты Яна, Гуыззытаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны президент, бӕстӕйы гарзджын тыхтыл уӕлдӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Алан уыд нӕ республикӕйы гарзджын тыхты хӕстон городокы ӕмӕ бабӕрӕг кодта ӕфсӕддон службӕгӕнджыты инфраструктурӕ. Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн ӕфсӕддон-техникон ӕмкуысткӕнынад куыд ӕххӕст цӕуы, уый, хъусын кӕны ӕфсӕддон ведомствойы пресс-службӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг федта, раздӕр бафысгӕ контракттӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы хайадистӕй цы объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдон, инженерон техникӕ ӕмӕ ӕндӕр мулк. Хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Пухаты Владимир ӕмӕ генералон штабы хистӕр инӕлар-майор Виктор Федоров президентӕн фехъусын кодтой, хӕстон техникӕ куыд ӕмӕ цы уавӕрты лӕвӕрд ӕрцыд нӕ гарзджын тыхтӕм, уый тыххӕй. Ныхас ма цыд нӕ ӕфсады архайды ӕндӕр ӕрвылбонон фарстыты фӕдыл дӕр. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ нӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕгӕй экономикон райрӕзты министрӕй нысан ӕрцыд Тадтаты Мирвадикы фырт Дзамбулат. Иннӕ барамындмӕ гӕсгӕ та Дзауы ӕмӕ Знауыры районты администрациты сӕргълӕуджытӕй нысан ӕрцыдысты Тыбылты Николайы чызг Ванда ӕмӕ Гобозты Тамазы фырт Алан. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хъайтарты нӕмттӕ рох ма хъуамӕ уой. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕ, хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыдон цӕвиттон хъуамӕ бафӕзминаг уа рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Уыдон хъуамӕ зоной ахӕм хъӕбатыр адӕймӕгты цардвӕндаг ӕмӕ сӕ хъайтардзинад. Уый нысанӕн кадетты скъола рахуынд ӕрцыд Ирыстоны хъайтары номыл. Хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Пухаты Владимиры хъӕппӕрисӕй кадетты скъола рахуыдтой Хуссар Ирыстоны хъайтар Багаты Амираны номыл. Ахӕм барамындыл йӕ къух бафыста амӕй размӕ. Пухаты Владимиры уынаффӕйыл ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты гарзджын тыхты ӕфсӕддон советы уӕнгтӕ. Рахӕсгӕ уынаффӕ фӕахъаз уыдзӕн рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон миниуджытыл хъомыл кӕныны хъуыддаджы. На правах учредителя исполняющий обязанности министра обороны Владимир Пухаев вчера издал приказ о присвоении кадетской школе Министерства обороны Республики Южная Осетия имени майора Багаева Амирана Павловича. Это произошло в целях увековечения его памяти, формирования у молодежи патриотизма, высоких гражданских качеств и чувства гордости за свою родину. Фӕсивӕд хъуамӕ зоной нӕ хъайтарты нӕмттӕ, кӕцытӕ сӕ сӕртӕ нывондӕн ӕрхастой нӕ республикӕйы рӕсугъд фидӕны сӕрвӕлтау. Ахӕм кадджын фырттӕй сӕ иу уыд Багаты Амиран. Уый хъӕбатырӕй фӕмард 2007 азы Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны хӕстон агрессийы ныхкъуырд дӕттыны рӕстӕджы. Новейшая история Республики Южная Осетия, она создавалась не только политиками. она создавалась и военными. И в нашей новейшей истории есть герои, и среди них и майор Багаев Амиран. В августе 2008 года занимал должность заместителя начальника разведывательного отдела Главного штаба вооруженных сил. Джоев Азамат, капитан Джоев Азамат, занимал должность офицера офицерской группы специальной разведки. Уымӕй уӕлдай ма кадетон скъолайы алы азы рауагъдон кълас хӕсдзӕн Ирыстоны хъайтар Джиоты Азӕмӕты ном, кӕцы Багаты Амиранимӕ фӕмард Цхинвалы ныгуылӕн хайы знагимӕ тохты рӕстӕджы. Бой с многократно превосходящим противником и по силам, и по средствам. В составе группы там было 10 человек, 10-11 человек. То есть они противостояли целому мотопехотному батальону, усиленного бронетехникой. Это, безусловно, является подвигом. Подвигом. Они не отступили, они вступили в бой и проявили отвагу, мужество и героизм. Они награждены посмертно высшей боевой наградой Республики Южная Осетия орденом Вацамонга. Хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Пухаты Владимир ма банысан кодта кадетты скъолайы къухдариуӕгады ӕмӕ ахуыргӕнджыты разлӕууӕг хӕстӕ, кӕцыты нысан у хъомыладон процесс фӕактивондӕр кӕнын. Ӕввахс рӕстӕджы кадетты скъолайы бӕстыхайы арӕзт ӕрцӕудзӕн хӕстон кады къуым, цыран уыдзӕн ӕппӕт информаци дӕр Багаты Амиран ӕмӕ Джиоты Азӕмӕты хъӕбатырдзинады тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма кадеттӕн рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уагъд цӕудзысты гом уроктӕ, цыран дзырд цӕудзӕн нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинады фӕдыл. Коцты Зӕринӕ, Тедеты Роза, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады уагъд ӕрцыд скъолаты къорд рауагъдоны схорзӕхджын кӕныны кадджын церемони. Хуыздӕр рауагъдонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕй. Бӕстондӕрӕй науцхӕссӕг Тедеты Розайы бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Нӕ республикӕйы скъолаты къорд рауагъдоны хорзӕхджын ӕрцыдысты ахуыры сӕрмагонд ӕнтыстыты тыххӕй майдантӕй. Схорзӕхджын сӕ кодта ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Гасситы Натали. Ацы сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантыл скъола каст фесты дӕс адӕймаджы. Уыдонӕй фондзӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты сыгъзӕрин ӕмӕ фондз та ӕвзист майдантӕй. Хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемонийы хайад райстой рауагъдонты ныййарджытӕ дӕр. Гасситы Натали арфӕ ракодта рауагъдонтӕн, скъола ӕнтыстджынӕй каст кӕй фесты, уый тыххӕй ӕмӕ сын загъта ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ фӕндиӕгтӕ. Рауагъдонтӕн сӕ къухты ахӕм ӕнтыстытӕ кӕй бафтыд, уыцы хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахастой сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ. Самая большая победа, конечно, получение золотой и серебряной медали, как подтверждение того труда, который вы вложили, чтобы прийти к этому дню. Это труд ваших педагогов, это труд ваших родителей. Потому что если родители правильно не мотивируют своего ребенка на дальнейшую жизнь, то, наверное, ничего в жизни не получается. Поэтому это прежде всего радость ваших родителей, ваших мам, ваших пап, бабушек и дедушек. Это большая радость ваших учителей. Я знаю, что они вас часто ругали. Поэтому еще раз говорю, вам честь и хвала вашему характеру, вашему упорству. Майдантӕ чи райста, уыдонӕй фондзты гимнази Альбион рауагъдонтӕ, аннӕтӕ аивӕдты лицей гимнази Рухс ӕмӕ горӕты дӕсӕм ӕмӕ дыккӕгӕм скъолаты рауагъдонтӕ. Сертификат выдан Тибиловой Ольге Черменовне. Тоже подтверждает получение медали за особые успехи в учении. И это тоже золотая медаль. Вот так. Ахуырады министрады скъолайы агъоммӕ иумиаг ӕмӕ уӕлӕмхас ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг Джиоты Нинӕ майдантӕй хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдонӕн загъта царды фӕлварӕнты сӕртыл ӕнтыстджынӕй хизыны фӕндиӕгтӕ. Помните всегда вот эту фразу «береги честь с молоду», потому что жизнь вам будет предлагать всякие соблазны, но вы должны выдержать. И вот эта фраза на всю жизнь запомните ее. Береги честь с молоду. Еще раз всего вам доброго самого в жизни, светлого пути жизненного, чтобы все ваши планы, все ваши мечты сбылись. Абоны боны къаддӕр нӕ тыхстысты майдантӕ чи райста, уыдоны ныййарджытӕ дӕр. Вы представляете нашу республику. Если вы выезжаете за пределы нашей республики, то вы наша гордость. И чтобы вы достойно ее представляли во всех учебных заведениях, во всех мероприятиях, какие бы вы, в каких бы ни принимали участие. И мы вами будем гордиться всегда. Сӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загътой хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдон дӕр. Фыццагӕйдӕр мӕ фӕндыди бузныг зӕгъын нӕ ахуыргӕнджытӕн, нӕ ныййарджытӕн, нӕ уыдонӕй нӕ бон ницы суыдаид. Фыццагӕйдӕр нӕ уыдон раст фӕндагыл слӕууын кодтой, бацамыдтой нын. Мӕ фӕнды иннӕтӕн зӕгъын, цӕмӕй ну, сӕ дарддӕр сӕ фӕндагы алцыдӕр сын куыд уа, стыр успехтӕ сын куыд уа, уый мӕ фӕнды, цӕмӕй уа. Скъола иттӕг хорз нысӕнттимӕ чи фӕцис, уыдон ныридӕгӕн сты уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты студенттӕ. Сӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕсты фидӕны студенттӕн сӕ ахуыргӕнджытӕ загътой ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Козаты Дзерассӕ, Тедеты Роза, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Знауыры районы скъолаты рауагъдонтӕн дӕр фӕстейӕ аззадысты ахуыры бонтӕ, фӕстаг дзӕнгӕрӕг ӕмӕ рауагъдон фӕлварӕнтӕ. Уый цытӕн уыдонӕн уагъд ӕрцыд рауагъдон бал, цыран иннӕ ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ ӕхцондзинад райста нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алюна дӕр. Традицимӕ гӕсгӕ Знауыры районы иумиагахуырадон скъолаты рауагъдонтӕн организацигонд ӕрцыд поселочы центры рауагъдонтӕбӕл. Ацы азы рауагъдонтӕ цытджын ӕгъдауӕй паддзахадон гимны зӕлтимӕ рацыдысты Сырх гауызыл. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ скъолакастфӕуджытӕн загътой царды хорз фӕндиӕгтӕ, ӕрмӕст хорз профессионалтӕй дарддӕр фыццаг рады уой хорз адӕймӕгтӕ. Разрешите поздравить вас с окончанием школы, пожелать вам крепкого здоровья, счастья, успехов, удачи. Дай Бог, чтобы каждый из вас нашел такой путь и прошел такой жизненный путь, чтобы вам не было стыдно за вашу жизнь. Мирного неба вам всем. Будьте счастливы и здоровы. Пусть все ваши желания исполнятся. И еще вас попрошу об одном. Не забывайте ваших учителей, ваш район. И я надеюсь, что где бы вы ни были, вы всегда достойно будете представлять наш район и ваших учителей, ваших педагогов. В добрый путь вам, дорогие друзья. Всего вам самого наилучшего. Скъола кастфӕуджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕ дӕр. Бафӕндыд сӕ, цӕмӕй уыдон уый фыццаджыдӕр ӕнӕниз, амондджын, равзарой раст фӕндаг ӕмӕ йыл ныфсджынӕй цӕуой. Ныййарджытӕ та бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ сывӕллӕтты ахуыргӕнджытӕн, уал азы сын сӕ зонындзинӕдтӕ кӕй не вгъау кодтой ӕмӕ сӕ хорз фӕндагыл кӕй ӕфтыдтой, уый тыххӕй. Желаю вам удачи, успехов и уверенности в себе. Педагоги, гости вечера, дорогие дети. Я желаю нашим выпускникам счастливый путь, всем детям мира, здоровья, добра. А учителей хочу поблагодарить от всех родителей. Низкий вам поклон и большое спасибо за ваш очень трудный, но благородный труд. Цытджын церемонийы цалдӕр скъоладзауы кӕцытӕ хайад райстой районы уагъдцӕуӕг конкурс Азы хуыздӕр ахуыргӕнинаджы ӕрцыдысты хорзӕхджын кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Ӕртыккаг къӕпхӕны дипломӕй хорзӕхджын ӕрцыд Тыбылты Милена, дыккагӕй Гобозты Анита ӕмӕ конкурсы уӕлахиздзау та ссис Гояты Григорий. Задерживать ваше внимание. Надеюсь, это самый кульминационный момент. Итак, борьба за первое место. Дипломом первой степени ежегодного районного конкурса «Ученик года 2022» награждается ученик 11 класса Теребовлянской средней школы Гояев Григорий Алексеевич. В добрый путь, дорогие друзья! Хорз зӕрдӕйы равг ма рауагъдонтӕн балӕвар кодтой сӕ аив ӕххӕстгонд зарджытӕй эстрадон зарӕггӕнджытӕ дӕр. Оттаты Алена, Остаты Зауӕр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны фылдӕр кӕны шахматтӕй хъазынмӕ чи тырны, ахӕм адӕймӕгты нымӕц. Уыдон хайад фӕисынц алыхуызон турнирты, кӕцытӕ уагъд фӕцӕуынц куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Ныр дӕр та шахматисттӕ хайад райстой Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг турниры. Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ шахматтӕй, кӕцыйы хайад райстой дыууӕ Ирыстоны командӕтӕ. Ерысты нӕ республикӕйы хайад истой 14 адӕймаджы, уыдонӕй ӕхсӕз хистӕр кары адӕймӕгтӕ ӕмӕ аст та ахуыргӕнинӕгтӕ. Ацы дыууӕ командӕйы дӕр систы уӕлахиздзаутӕ. Хистӕртӕ ерыстӕ рамбылдтой авд фондзы хыгъдӕй ӕмӕ ӕвзӕнгтӕ та 12 цыппары хыгъдӕй. Это первый товарищеский матч за последние десятилетия. И мы очень надеемся, что он послужит отправной точкой для дальнейшего развития, дальнейшей консолидации между нашими республиками. От лица Федерации шахмат Республики я хочу поблагодарить вас, Джамбулат, за организацию данного мероприятия. Вот ваш вклад здесь решающий, и мы очень вам благодарны, потому что вы сделали праздник как для взрослых, так и для такого большого количества детей. И в этой области у нас большие перспективы. Шахматтӕй хъазыты хъазтмӕ сӕ хъус дардтой куыд Цӕгат Ирыстоны, афтӕ Хуссар Ирыстоны парламенты депутаттӕ дӕр. Хотелось бы, чтобы вот тот пример, который сегодня показали депутаты Южной Осетии, да, вот наше руководство, наши депутаты тоже брали с них пример, участвовали в общественно-политической жизни Южной Осетии, и чтобы как можно чаще мы друг к другу приезжали, чтобы для нас это было настолько обыденно, да, чтобы мы уже даже не замечали, что там мы на юге, они на севере, чтобы это вот так все происходило. И чтобы мы друг друга всегда звали и с любовью, с уважением относились друг к другу, потому что мы один народ. Хъуамӕ кӕрӕдзимӕ ссӕуӕм хорздзинады дӕр ӕмӕ зындзинады дӕр ӕмӕ ӕз ӕрджан афтӕ тынг ӕхсызгон вӕййын байдауы нӕ кӕстӕр фӕсивӕд раст къахылвӕрд куы вӕййын байдауы. Стут нӕ ныфс, мӕнӕ ноджы тыхджынӕй-тыхджындӕр цы кӕнат, уӕ ирондзинад, уӕ ӕгъдау, уӕ кад, хуыцау уын Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Дыууӕ командӕты фембӕлд уагъд ӕрцыд хӕларадон уавӕры. Матчы организатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ мадзалӕн фылдӕр ис интеграцион нысаниуӕг. С Южной Осетии приехали приглашенные гости. Это депутаты парламента Южной Осетии. Я бы сказал, большой делегацией. И это очень хорошо, так как это способствует какой-то интеграции, это способствует общению нашей молодежи друг с другом, это способствует к обмену опытом наших ребят, наших тренеров, наших федераций и, в принципе, просто нашего народа. Нам приятно посетить такой турнир, где наши дети. Нам очень приятно, что наши дети на таких турнирах сближаются, начинают дружить, завязывается такое общение дружеское. Надеюсь, что этот турнир станет ежегодным. Ахӕм мадзӕлттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр цы уозой сӕ хуссары сусӕгаты, уӕд уымӕ бӕлджыстӕм мах дӕр нӕхирдыгӕй. Хъуамӕ мах иуылдӕр ӕвдисӕм нӕ кӕстӕртӕн ахӕм дӕнцӕгтӕ, цӕмӕй нӕм уыдон дӕр афтӕ кӕрӕдзимӕ ссӕуой, кӕрӕдзийы поддержка кӕной. Курдиатджын адӕймаг курдиатджын вӕййы алыварсонӕй дӕр. Паддзахадон телеуынады бухгалтер Гӕбӕраты Ацӕмӕз ӕрмӕст бухгалтерон хыгъды сусӕгдзинӕдтӕ нӕ зоны, фӕлӕ ма хорз хъазы шахматтӕй дӕр. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн у ацы турниры та радон хатт кӕй фӕуӕлахиз. Турниры хайадисджытӕ банысан кодтой ахӕм мадзӕлттӕ уадзыны нысаниуӕг ӕмӕ ерыстӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл уагъд кӕй ӕрцыдысты, уый. Хъазыдыстӕм дыууӕ хатты. Бирӕ рӕстӕг нын уыди мӕ ӕз уыцы дыууӕ партийӕ рамбылдтон дыууӕ дӕр. Мӕ тынг ӕхсызгон мын уыди. Соперниктӕ ӕрджӕх хъазыди, фӕлӕ сошибка кодта, фӕрӕдыди мӕ фембылди. Фыццаг хъазт зын уыди, фӕлӕ мӕ соперникӕй фӕрӕдыди, уый тыххӕй рамбылдтон. Дыккаг хъазты цъус ӕнцондӕр уыди мӕ уым ӕнцонтӕй рамбылдтон. Я сыграла две партии, обеими я одержала победу. Я хочу выразить огромную благодарность организаторам этого турнира. Хуссар Ирыстоны шахматты федераци фӕнд кӕны фӕстаг рӕстӕджы зындгонд шахматист Гобозты Валерийы ном арыны нысанӕн ӕхсӕзӕм мемориал ауадзын ӕмӕ цӕгатирыстойнаг шахматисты дӕр ӕрхонын. Афтӕ ма уыдон фӕнд кӕнынц шахматтӕй Ирыстоны баиугонд чемпионат ауадзын дӕр. Тыбылты Эльвира, Коцты Заринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут дыууындыккӕгӕм июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, рауардзӕн чысыл къӕвда. Знауыры районы бонӕй дыууӕ ниу, ӕхсӕвы 15 градусы. Дзауы районы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы 13. Къуайсайы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 11. Ленингоры районы дӕр бонӕй 22, ӕхсӕвы 14 градусы. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 22 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 16 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.